Yadra, ni yadra. Yadra vinaka na noqu vuvale, na noqu itokani, ni vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Sa oti qo na 8 ena 25 na miniti e California. Au sema tiko yani qo i Los Angeles ena mataka lailai ni Siga Tabu. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena mataka nikua. E ciri tu qo na siga ka sa tekivu katakata mai. Na noqu a tiko voli mai Jamani, qai veimama ni 4, sa cabe na siga, sa rarama. Se 10 na kaloko na bogi, se rarama tu ga na vanua. E lailai wale ga na gauna ni butobuto, e? Ia. Sa qai dau tukuni tiko vei keitou na neitou itokani, na gauna ga me o sa via moce kina, moce sara. E, baleta ena dredre ni sasagataki ni moce, e? Baleta ni rarama tiko na vanua. Ni bula, ni bula vinaka tale mai na mataka nikua. Eda na sema tiko i Ba, au na veitaratara mada qo kei na noqu marama yanuyanu, o Salote Malani. Kila ni so vei kemuni vakamuri koya tiko ena nona taubale wavokiti Viti Levu tiko. Ena sema tiko mai o koya me keirau na veitalanoa, me wasea mada mai o koya na veika e lako curuma tiko ena nona sa taubale tekivu mai Suva. Sa qai cawiri mai vaya e Nasinu, e Nausori, Korovou, Wainibuka, o iratou na wekaqu mai Ra, Tei Tavua. Qo sa yaco i Ba, sa taubale tiko o koya na mataka lailai qo, sa oti tiko na 3 na 27 na miniti na mataka lailai, e? Mai Ba me gole vaka ki Lautoka. Ni bula, ni bula vinaka. Dou bula mai Igiladi. Vei kemuni na sema tiko mai, ni tukuna mai na vanua ni sema tiko mai kina. Bula, bula nako daku. Dou bula mai San Francisco. Au kila ni dou sa katalau tiko. Eda na waraki Salote me na sema mai, e. Vakavinavinaka yani vei kemuni. Saira Dinuku, ni bula vinaka. Meci Lalauvaki, bula vinaka daku Ben. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ko sa sema mai qo koya. Vinaka vakalevu Salote. Kila ke so vei kemuni sega tiko beka ni kila, na marama qo e taubale tiko mai Ba ki Lautoka ena mataka nikua, e? Dou bula mai Ra. Isa, dou bula, dou bula nako. Bula, bula nako, Tako. Ai Siaca, dou bula vinaka mai San Francisco. Ko sa sema mai qo Salote, na vu ni nona taubale tiko, ena nona vinakata o koya me vakararamataki keda na iTaukei ena tabana ni tiko bulabula. Ena noda kana na kena gauna, noda taubale, noda gunu wai, noda tereni, musu sobu na yaqona, musu sobu na suki, se na tavako, se na cava ga eda cakava tiko, na nona taubale qo o koya e vinakata o koya me vakaraitaka vei keda na bibi ni noda raica na yagoda, e? Meda bulabula tiko, meda bula balavu. Ni me vaka e kaya tiko o koya, ni sa raica sara tiko ga o koya ni levu na nona itokani, levu tale ga vei ira na wekana era sa mai vakacegu. Era vakacegu tiko, e levu era sega ni dodonu mera vakacegu. E? Donu sara ga ma Boila, e? Bula vinaka ma, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Io, so it's really, really encouraging. And I think for a Fijian woman like Salote Malani to do this, That speaks volume. E? That speaks volume. Na nona commitment sara ga o koya vata kei koya me taubale wavokiti Viti Levu me 21 na siga. Da na sema sara qo vua, sa sema tiko mai qo o koya. Ke so vei kemuni via taro mai, ni qai biuta mai na nomuni taro. Me rawa ni sauma tale ga mo Salote, e? Ia, qo sa sema sara tiko mai qo o koya, sa veimama tiko qo na 3 ena mataka lailai mai Viti. Ia, au nuitaka ni na rawa ni sema rawa mai o koya ena vanua e duri tu kina. Au nuitaka ni na kaukaua na nona internet, e? Me rawa ni keirau veitalanoa rawa. Malo, malo bula Salote, ke rawa ni rogoci au. Okay. Okay, au sa tovolea tiko me sema rawa mai o koya. Okay. Bula, bula Salote. Rawa ni o sema rawa mai. Ko sa sarasara tale tiko mai qo. Bula nako Takualivio, tou bula nako na turaga ni Waivaka. Dou sema tiko qo mai San Francisco. Io, na turaga ga na marama qo o Salote. E tarai au sara ga vakalevu na nona sasaga, e. Ena nona gadreva o koya me taubale me 21 na siga. Qo sa ka ciwa tiko beka ni siga na nona taubale tiko qo. E tarai au sara ga vakalevu baleta niu raica ni na marama qo e vitu na luvena. E vitu na luvena. Ka dua na ka na nona vosota, e? Nona vosota me taubale wavokiti Viti Levu. Ka sa yacova qo na ikaciwa ni siga. Ke balebale sa vo ga e 11 na siga, e? Me na lesu tale, me lai yaco tale i Suva. Qo tiko ga na nona sasaga tiko ga o koya me baleta na tabana ni tiko bulabula. Me da raica na noda bula ena veisiga, na noda kana, noda moce. Na neirau a veitalanoa vata kei vuniwai Minoni Dakua, vuniwai tiko qo mai American Samoa. Cola vei na tau, kevaka mani varogo tiko mai qo mai American Samoa. Dua tale ga na ka e vakadeitaka o koya na neirau a veitalanoa, na bibi ni gauna ni moce. Oi, ikatini siga. Salote Malani, e? Salote, rawa tale ni o tovolea tale mai. Dou bula mai Naduru Road, Amelia Tuitai. Na tovolea tale qo. Okay, daru na tovolea tiko. Me yacova ni rawa, ena rawa. Vei kemuni na sema tiko mai, ni vola ga mai na vanua ni sema tiko mai kina. Amelia Tuitai e sema tiko mai Naduru Road. O kila mai Nausori, na yasana beka vaya i Naduru Road. Oi. Yasana vaya i Verata Wailevu, donu beka. Ia. Alivio e tiko qo mai San Francisco. O kila dua tale beka na noqu marama qo sema sara tiko Maboila, sema sara tiko beka mai Igiladi, donu beka ya, ma. Oi, San Jose. Sa dina. Lucy, oi, Lucy Seru mai San Jose. Vinaka. Ke o tovolea tiko me sema, volai tiko no answer from the live video request. Did you accept my, oh, maybe I should request you, eh? Let me try and request. Send request. Tou bula mai Caubati. Vinaka, vinaka Timoci Koroi. Vinaka na sema tiko mai Igiladi. Bula vinaka Carol Qeleni. Au mala tovolea mo na. Maybe Salote, au na add-taki kemuni yani, e? I'll add you. 'Cause I know you're trying to request. But I will ask you. 'Cause I add here. So, I'm approving it, Salote. For some reason, it's not working. Allow this to request to join you. So I'm approving it. Ask Salote Malani to join you on video, and I'm sending you the request. Maybe I'll delete this and I'll add you. Okay. Salote Malani. Bula Momo Bai. Bula Mena Volavola. Bula Diana Qativi. Okay. Salote Malani. Ka beka vei au, malumalumu beka na nomu internet, e? Maybe, I'm just assuming. Ia, no answer from the live video guest. Ia, na yacamuni Salote, it's, okay. Ia. So, anyway, don't know what else to do right now. Baleta ni au a vinakata me a live, e? Me live na vanua iko duru tiko mai kina qori. But, io, kevaka sega, na gauna iko sa na yaco ki beka kina i Lautoka, mo lai vakacegu ena dua na vanua i Lautoka, ke tiko na nomu Zoom. But na Zoom is more stable, e? Say if you're in a place that has a stronger network with Starlink, me dei na nomu ka ni livaliva, ena rawa ni dei na internet, e? Io. But Salote is listening in right now. So maybe we'll do a shout out to Salote, who is now walking between Ba and Lautoka. So if you are living in between the two cities, please show her support. Show her support. Na ke dua mada ga na bilo wai, me soli vua na marama ni Lau qo. Se dua na vakasigalevu beka vei kemudou mai Lautoka. Ni qai veitaratara vei Salote Malani ena nona Facebook page. Gauna sara ga qo, taubale sara tiko ga qo o koya ena gaunisala na kedrau tadrua o Lautoka vata kei Ba. Da vakavinavinaka vua na marama qo ni vitu na luvena, e? Vuvale levu toka, ratou tiko mai Taveuni na nona veitamani. Ka sasagataka tiko qo o koya na nona vinakata o koya me cakava na ka ni tiko bulabula, e? Na healthy living, healthy lifestyle, e solia toka na nona bula. Sega ni ka rawarawa na taubale, e? Vakauasivi na taubale tiko na yasayasa vaka-Ra, ni da kila ni vanua katakata. Keirau veitalanoa tiko na mataka nikua, tukuna o koya ni o koya e taubale tiko na mataka lailai. Rauta na 2 na kaloko mataka lailai sa tekivu taubale. Me rawa ni na gauna qai lai 8 kina na aua, sa donu ni sa katakata na siga, sa rawa ni cegu ena loma ni dua na siga. O koya sa qai waraka tale o koya me lutu tale na yakavi, me via batabata tale na vanua, sa qai taubale tale. Da vakavinavinaka vei koya na nona yalodina, sega ni yalolailai. Sasaga tu ga mai qo o koya. Wa, sa oti. Io, io. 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 Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai nikua. Ni bula vinaka na sema tiko mai Igiladi. Au kila ni sa siga levu tiko vei keda, e? Mo kerei koya tale me tovolea tale one more time. Io, sa kena gauna oqo me da veitalanoataka na ka ni tiko bulabula. Se vakacava, e donu beka ya? Ke rawa beka ni o ni wasea beka mai eso na nomuni tereni o ni cakava tiko ena gauna oqo. Se sega beka ni tereni, se so beka vei kemuni sa veisautaka beka na nomuni kana me sa lutu sobu. O, sa on mai qo o koya. Awa, I wish. Awa, oi, okay. Na beka o yau. Awa. Na tovolea tale, keirau na tovolea tale. Au sa prove taka tiko, e sega ni sema rawa. Keirau ni o ni type taka ga mai na live chat. Na cava eso na ka o ni sa nanuma tiko mo ni cakava, se o ni sa cakava tiko. Vica na ka na veisautaki ni kakana. Me sa levu na kakana draudrau, levu na kana vuata. Io oqo, dou rerevaka tiko na vuata. Qo sa veisiga sa musumusu tiko mai na kequ vuata. Me vakaraitaki vei au, Tarisi, kana vuata. Ia. Me vaka me sa kequ kakana sara ga, e? Qo so na ka au vakacakava tu, dou dredre vaka au ni touta. Ia kevaka sega, na sureti Lavo mada ga, e, Lavo? E rawa ni daru veitalanoataka na ka ni kakana ni tiko bulabula vei ira na vakarorogo tiko mai qo, baleta sa sega ni sema rawa mai o marama yani. But she's listening. All the best, Salote. Keimami vakanuinui vinaka tiko ena nomu taubale tiko. You're working for all of us. You're working for Fiji. You're working for our Fijian women and our Fijian men. Keitou vakavinavinaka yani. Au sa na sureti Lavo me sa na sema mai, e? E Salote, sa donu ya. Salote, you keep sharing your points on the chat, and then we can encourage others online who are listening in right now to share anything that they're doing. It doesn't have to be grand, e? Vei keda na vakarorogo tiko mai, sega ni kena ibalebale mo sa lai curu sara ena dua na tamani gym vaitamera. Keitou i ke tiko dua neitou gym i ke na yacana na LA Fitness. Qo sa curu mai qo turaga, qo turaga momo qaqa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e Salote? Momo bai tiko qo. Momo bai tale ga, au kila ni lave kabi tiko mai Western Australia. E? Lave tiko, lave tiko momo bai. E? O koya levu ga nona lave taga ni lavo. E? Sa na sosomi tiko kemuni o Master Vunidilo. Salote, toso mai vaqo Lavo. Small steps. E, ka tiko mai qo Salote, small steps. E? Bula vinaka, Salote. Ia. Ni vakabula mai Lavo, vakabula sara vei Salote, sa vakarorogo tiko mai qo. E, sa vinaka vakalevu na gugumatua, kila ni inaki vinaka. Io, ena levu tale ga beka era na gadrevi me ra veitakuni ena vanua e lakova tiko o koya. Io, vinaka vakalevu sara na sasaga vata kei na gugumatua. Na inaki vinaka, au kila na tiko bulabula da na ulutaga vinaka, e? Keimami sa da qase tiko mai. Da raica tale ga na veika e yaco tiko na noda vanua mai Viti, sa levu na wekada era dodonu me ra sa bula tiko ga, e? Sega ni ra kauaitaka beka na nodra bula. Levu tale ga na noda ogaoga e tu. Ko dua na ulutaga keirau dau veitalanoataka tiko vakaViti ni me veisautaki na noda raica na noda bula vakaitaukei, na noda vakaogai keda na levu na ka e solia vei keda na lomaocaoca. Lomaocaoca sa sega ni qaravi vinaka na vuvale. Sega ni qaravi na gone, sa sega ni kauaitaka na noda bula. me da kana vakavinaka me levu na noda vakacegu. Sa qai dau yaco mai na weekend, sa levu tu ga na yadra sivia. Kava barrel, sa ra gole levu mada ga na gone vale. Na gauna sa ra kana noodles tiko ga. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai Lavo, au rogoca vei dua na marama mai Viti. Qai ra lako mai na gauna sa tukuni ga, dou gunu ti se dou kana noodles. O cava mada na nomu vakamacala tikina, dua na turaga sa tukuni yalo mai qo. Tiko mai Igiladi. Vakamacala mada me baleta na noodles vata kei na gunu ti. Vakamacala mada kina Lavo. Io, au vakabauta na kakana baleta ni da lewe i vale. Keitou lewe vitu, e. Baleta da se bera tovolea mada na gauna e caka kina na noodles, e. Io, vata kei na madrai, dua na ka e dau kana vakalevu na madrai vata kei na noodles, e. Dau kila vei keda na vavalagi, e dau taimi da rai ena vuku ni kakana ya, baleta ni levu tale na ka da rawa ni kania, e. Io, kila na itabagone da sa na bula kina qo sa na, ena vuku ga tiko ga ni ogaoga, e. Sa sega na ilavo, sa tekivu yaga. Na levu ni vanua da wasea kina noda gauna vata kei na noda iyau. Tiko na gauna ni lotu, tiko na gauna ni koronivuli. Sa qai levu tale na noda, cava me da kaya, Tarisi, da semati keda ni sa tiko ga na ivolamata, e. Io. Levu sara ga na gauna da Dina. Vakayagataka kina na itubutubu, e. Sa sega ni kauwaitaki na gone qo i Amerika qo. Na levu na itubutubu ra sobu ga na nodra motoka, ra lako na vale ni cakacaka, ra sega ni kila ni strap-taki tu nodra back seat i muri na luvedra. Ena levu ni ogaoga na volamata, e. Osooso, e. I think o ka tiko na bogi Lavo na, it's not busy, it's distraction. E dua na Lavo? E, we are being distracted. E tiko na nomu focus me tiko vei iratou na luvemu. Qai o lai sobu na vanua mo lako kina, o sa guilecava na gone dabe tiko i muri vei na motoka i muri Lavo. Dua na ka vakaloloma. Ia, i Amerika qo na da qai vodo mai na lori, me da qai sobu sa dau tagi mai dua na alarm, e. Vaka me vakaraitaka mai to check the back seat, e. E so ra qai lai yaco na nodra vanua ni vale ni cakacaka, e ka ra qai lai qiri. Qiri oti ra me lai kau mai na luvedra. Ratou kaya mai na daycare, o koya e sega ni kau mai. Qai lai yaco marama se turaga ni gone e strap-taki tiko ga vua na motoka e muri. E so na marama, so na turaga sa ra lako sara ga vale ni veivesu. Era guilecava tu na luvedra e tiko e muri. Dina sara. Da qai raica na noda focus o keda, se da focus na ka eda kauwaitaka vakalevu na noda vuvale, se cava. Ka vaka cakava tiko sara tiko na kauwaitaka na noda tiko bulabula, se. Dina sara ga Lavo. Au sa kania tiko na kequ meleni me rawa ni kila o Lavo niu kana tiko. Niu kana meleni tiko. Sa ra kana tale ga qo me vakaraici tiko ga mo ni raica. Sega, sa kerekere mai qo dua na marama me vakalevu na veitalanoataki ni kana bulabula, e? Io. Vakabula qo Lavo, dua na turaga qo e vakabula tiko mai qo. Qo. Bula vinaka Una Murivatu, kerekere o koya me levu na ulutaga ni tiko bulabula. Vinaka vakalevu Salote Malani na veivakauqeti vei keda me da tiko bulabula, e? Qo dua na turaga qo Malili Lavo. Tukuna mai o koya, kai, au biubiu mai Viti e 135 na kilo. O, kai, kemuni sa bau bibi vinaka. Colo, colo vinaka. Sa mai 10 na vula qo, sega na gunu yaqona, sega na kakana dina, sa tiko qo na 117. So na kakana wale ga. Kakana kei na gunu. Kemuni turaga ni fika, qasenivuli ni maths. 135 minus 117. Vica? Io, kila via, vica ya. 17 na kilo? Io, vaka tiko ga voleka ni 20 na kilo e levu, e. Io. Ia na kana wale ga, dina sara. Totoka, vinaka kai. Io. Vinaka vakalevu na veiwasei mai. Qo na gone veiwasei. E, da veivakauqeti. Na kakana ga ya, mama. Dina sara. Vata kei na veisau tale ga nomu, no environment, e? Io. Na vanua tiko kina, e? Kila me Viti, dua na ka qo na noda veimurumuritaka na, na kakai. Baleta na noda itovo, ni caka na soqo sa da dabe tiko. Io. Kevaka e caka tiko na gunu yaqona, da gunu yaqona tiko. Vakacava na chaser? Levu ra dau chaser Coke, levu ra chaser Sprite, levu tale ga ra chaser-taka tiko na loli, na boqo, na ka vaya. Vakamacala mada kina. E sega ni ca ya, ya me kauta wale ga na, kauta levu wale ga na lomaloma ca ni o gunu yaqona, e. Io. Na cava ga e vosoti? Ko gona, na veitalanoa ko caka tiko qo. E sa gauna ga me da moce. E sega ni dua na ka ni o vakalotu lo lako lai moce. Io. Au dua na ka ni keirau dau lako yani Viti, ya na ka sara ga au tukuna vei ira. Eratou qai kila, voleka ga na 10 au sa yali. Sega tale na tatau. Vaka sa matau. Ko dau curu tiko vakaitoga. E se kai Toga, se kai Viti, se cava. Kai Toga tu. Eda na nomu noda bula sa koya sara ga ya malili. Ia na lako mai ke sa sega sara ga na gunu. Tarai sa koya tukuna tiko mai koya na gunu vata kei na kana. Io. Veisautaka ga koya na lako mai ke. Io. Dina sara. Sa sasaga sara ga na. Io, sa sasaga sara ga e kila me. Ratu na ore. Sa sasaga sara ga koya me. Sa da veitalanoataki malili mada ga, veitalanoa mada ga na vosa mo qori. Ratu na kuna baci distract tiko mai. Io. Io, na qase qori. E? Io, sa macala o Marika beka, io. Sega, da veitalanoataki malili mada ga, kena focus na malili. Okay, malili, io. Vakarorogo tiko mai malili. Sega, na tukuna na malili, ni veisautaka ga e vica na ka. Lako mai ke, lutu vei koya voleka na 20 na. Io. Sa da qai, it's a lot of kilos. Io, sa da qai vakasamataka yani ni na noda vakatulewa ga na da lewa yalo mai. Dina sara. You have to be disciplined, e? Kai, rawa ni wasea mai na kakana cava sa qai kania. Qo, wilika mai qo Lavo, Timoci Koroi. Dua na tamani ka levu qo na kana suka vata kei na waiwai, sa dina, e vinaka cake na kakana. Boil se grill. Right. Cava nomuni nanuma na lewe ni vanua, tukuna tiko qo Timoci Koroi, me boil se grill na kemuni, Lavo? Iko kana boil tiko? Qo na turaga dau kana suka. Da lako vei ira na vale kana kai China, o ira na kena kakana e levu ga na ke via kana boil, e. Vakatale ga kei ira na tukada e liu. Kila na gauna tale ga sa veisau, e Tarisi. Ni, o keda e liu mai na koro da kana kakana ga e vavi se saqa, levu na waibuta, e. Sa veisau na bula, sa levu na ilavo, sa da veisautaka na noda kana, e, fast foods, e. Me levu na kakana draudrau, e, la? Fast foods vaka na McDonald's e ke, e. Kila na kakana e tauva na waiwai, me vaka tu cavuta tiko mai koya, e. E, dina sara. But na ka kece kece da lewai kece ga vavinaka, e. Ka ni sa gone sa cauravou, e cava na yabaki 30, 40, da kania kana ka ga vakalialia, e. Ia, me cava na gone, gone qo sa na dodonu me veisau ni sa na qase mai. Dina sara. O, rai ga. Dina sara. Lako tiko na tereni. Dua na veika e cavucavu tiko mai qori o Salote. Qo, sa kaya tiko mai o Salote, dua na ka e sa veivakaleqai vakalevu na kena usutu ni noda toso ena bula oqo na veisasaga vakailavo. Kevaka ena vakaliuci, kevaka ena vakaliu na keda, baleta na kakana e tubu kina na yagoda. Ni da vakayagataka tiko na yagoda ena noda sasaga kece ena noda bula. So we are focused on making money, but we forget that our body is the one getting the money. So we have to nourish this body to get what you want. That's the point. Dina sara. Vakamacala mada kina. Na ka au dau raica ga na nodra. Mada mai mo kata waiwai. Ia. Na dau gunu wai. Dau vakadidike o ira na tabana ni bula, e. Na noda tubu tiko e cava ga na yabaki 18, sa oti na noda tubu. Qai 19, 20, e, sa sega ni o na, sega ni o balavu cake, sa na, sega ni o balavu cake tale, sa na, ra dau tukuna wekada mai Lau na raba cheche. Ia, kevaka eda sega ni qarauna ya, ko na kaya na, baleta yabaki 18 ga sa oti kina nomu tubu. Dina sara, vakamacalataka mada na tikina qori, Lau. Na veitalanoa. For science, e? Io, ko na kaya ko na cakacaka vata kei na ka da rawata, e vaka tukuna tiko mai o Salote ya. Na vakabauta na ka e cakava o na marama qo ko e taubale tiko qo. E vaka keda me da veisautaka na noda rai baleta na noda bula. E dua, au dua wale ga na ka au vakasamataka sara na dua na gauna ya na nona veiliutaki tiko na matanitu nei Bainimarama. Sa veisautaka o koya na rai me baleta na soqo vakavanua. Soqo vakavanua sa nanumi me qai caka ga na Vakarauwai. Dua na rai vinaka ya. Me rawa ni da focus mada ga na noda qarava na noda bula, noda vuvale, kevaka e dua na mate se cava tiko. Qai siga Vakarauwai sara qai lai vakayacori kina na soqo, e? Ia. Kila, baleta na noda focus na noda bula mada ga o keda vakaitubutubu vata kei ira na luveda. Au kaya tiko mada ga vua na Doctor Tarisi na bula mai na koro ni ko sa sega ni vaka. O mada ga keda sa mai voleka ni vica, 26 tiko na yabaki. Voleka na 27. Dou tiko qo vavalagi. Raica na, in almost three decades, the shift. Yeah. Ena noda rai ni bula vaka na koro. Ka lako na koro sa sega ni teitei vakalevu. Qo na vuna sega ni levu kina na teitei. Baleta sa ra vakaogai sara ga na wekada. Ena cakacaka vakalotu, ena cakacaka ni koronivuli, ena cakacaka vakavanua, vata kei na vata veimataqali soqo. Ia ko na veimataqali soqo, ko na ogaoga kece ya, e lako tiko kina na iyau se na ka kecekece da rawata, e. Kila sa qai caka na kava bera na veiwekani. Ia na soqo tale ga e veitaravi, e? Io. E sega ni veilutuki. Io, vaka na ka cavuta tiko mai Malele, okay, ia. Ni da sa lako mai vavalagi, qo na ka sa mai veisautaki kina, sa sega ni da lakova na soqo. Sa sega ni da tiko vata kei ira na wekada. Sa sega ni dua e tukuna tiko mai na ka me da cakava. Sa keda sara na noda vuvale kei na noda vakatulewa. Ko na bula ya, ko na bulabula, ko dredre tiko mai Viti. Vakatulewataki iko ga, se o rogoca na nodra veitalanoa na koro, kaya sa sega ni vakayacora tiko na cakacaka ni koro. Se o kaya sa sega ni lakova mai na nodatou soqo. Kila? Na noqu rai au vaya. So na nodrau veicoqacoqa tiko na vakatulewa me da sagai keda ga na noda bula vakavuvale. Kei na idre tiko me da ogaoga, ena ogaoga tale ga era vinakata na wekada. Io. Sa qai lako mai kina na noda vakatulewa. Vaka na ka e vinakata o Salote me vakayacora qo. Ko vinakata ko me taubale to prove a point. Ni rawa vei keda, veitalia ni vakatagi na bula keda, we can walk. Kila? We can walk. So kevaka e rawa ni wavoki o koya i se Viti Levu taucoko. Dua na ka qo keirau cakava tiko vakaveiwatini. Oti qo e dua na yabaki ni tou lako mai Lae, keirau sa mai join va na gym. Ia ni rau join va na gym, keirau focus va na qalo. So keirau cici va na 10 na laps, 20 na laps, 30 na laps, qo sa 40 na laps. Qai nanoa keirau sa toso cake me 50 na laps. Ia na 50 na laps, na 50 na, ko na 50 meters, e? So you do it 50 times. Ia. So vaka so dua na siga keirau via qalova tiko e dua veimama se 2 na kilomita. Ia. E sega ni cala na veika me keirau lako. Na gym i ke dau sogo tu na 12 na kaloko na bogi. Bogi levu. So keirau sa qai raica tiko ya, kevaka eda cakacaka, eda kana, eda cakava ya, so what are we doing to ourselves? Kila? O na ka au raica kina na ka cakava qo Salote. Kila? E dua na ka e vakaraitaka vei keda na kai Viti, it's a reflection. E tiko i vei na noda raica na noda tiko bulabula. Kila? Vata kei na noda raici keda me da saga mada ga me da vaka ko tukuna mo Salote tale dua na marama ya. Ni cakacaka ga eda cakacaka tiko kina, koya e vakavuna tiko kina me da na noda bulabula ena noda cakacaka. So qai raica so na wekada qo qai viavia 50 ga, 50 vakacaca, 55, ra qai retire ga sa ra leqa. Kila? Ta qai sa ra tavo caka sara ga na yagodra, e? Na yagodra, na veika kece ga. Eda raica na nodra bula na wekada ra tiko qo i vavalagi. Tou kaya tiko na yabaki sa oti yani liu, 2020, vica? 2023, au a tiko mai Michigan. Ia kerei au dua na wekaqu ke ka ko lako mada ke a lai raica mada rau na noqu, their in-laws. O turaga sa 79, vata kei na watina sa 75. Lai tiko vata mada kei rau mo raica e dua vei rau vaka e tauvimate tiko. So lako ke a lai tiko ke a viavia dua na vula vakacaca voleka ni rua. Io. Keitou tiko i vale ya, draiva tale mai dua na turaga, dua na quad bike, e tiko na yasa ni vale kina kadua. Draiva mai, sobu mai, curu mai, turaga balavu. Turaga ni Amerika. Keitou mai dabe tiko sa qai rogoca na nodrau veitalanoa, sa ni tukuna tiko o koya that he's 95 years old. Draiva mai na quad bike? Draiva mai na quad bike, Tarisi. Wow. O noqu raica na nona mai talanoa toka o koya, na galagala qo e lutu sara ga na noqu qoroqoro. Au sa qai tarogi koya, na cava mada e cakava, ka koya, levu ga noqu taubale, levu noqu kana vinaka, sega ni levu noqu kana vakalialia, o rau vakaveiwatini. Na watina is 90 and he's 95. Wow. Sa taubale mai ya. Qo turaga balavu qo voleka it's about 6'4". Wow. 6 feet, over 2 meters tall na kena balavu. E sega sara ni levulevu, varauta vavinaka. E? Io, nodra bula i kea. Ira sega ni ogaoga tale vua na dua na ka. Nodra vuvale ga o ira, ra tereni, lako vua na gym, na gone holiday ra gade. Ra lako na vanua ra lai to enjoy themselves, e? Sega ni sa. Dua na me yaga vei ira na nodra iyau. Ia ko na turaga o lai raica qo. O koya sa 79, baleta dua na ka nona lewe ni rarawa ni sa tautauvimate o koya. Ia ko na turaga kadua, raica. It's 95 years old. Ia gone tiko o koya o tautauvimate. Gone tiko na qase o lai raica qo. Right. Oti ga dua na vula mai Michigan, au lesu tale mai Hawaii. E levu sara ga na ka au mada ga au vulica, e? Au raica, au vulica, e? Baleta ni ka ga eda biuta tiko ena yagoda. Io. O koya na ka ga ya, o koya e laurai tiko i tuba, e? Dina sara. Noda bulabula, noda kana vinaka, noda kauwaitaki keda. Levu tale noqu vakamacala, se vaka. Io, balavu sara ga noqu vakamacala. Au a sureti koya ga me vica ga na sekoni. Qo sa voleka tale ni aua na vunau sa caka. Dua na ka cau tiko qo, io, Malele, cau ka koya. Ka tiko koya, okay, vinaka cake me da wine ga, io, da qai gunu yaqona ga ena dua na soqo se dua na veitalanoa ni vuvale. Ke bale vakagauna. Vakagauna ga, e kai au noqu na ka kai Malele. Na noqu cabe mai ke, au na yaqona tu qo i vale. Yaqona tu i vale, tu qo dua na tanoa ni yaqona. Au dau lako mai ke, sega sara ga ni kaya au tara. Au dau biuta tu. Oti beka e vica. Na noqu lesu tale ga ina koro, au sa qai lai gunu yaqona. Dou lai vakabeleti, kokometi ko koya na koro. I vale qo ko beleti voivoi. Au sa kaya vei Doctor T, ni rau lako na macawa mai qo, me keirau lako yani Viti. Keirau lai tiko ni rau vale, me keirau tiko sara ga i vale. Lako ga ina koro, lai dua ga na aua rua, lesu tale mai. Se laivi ira na wekamu me ra lako mai vei iko. Me ra gade mai. Me ra gade mai vei iko, you control what they drink. E tiko i vale, tiko i vale na wine. Vei kemuni na takona lako mai na mosi koro kei na Vunibau, kei o nu Karamaca, nu bau yaga Saudrau. Sa tekivu na ba. Dua na ba sa ra tekivu mai ga Saudrau. Ratou nomu tavale ratou vakarorogo tiko. Io, drau dau bula na. O vakasamataka tiko na ka tiko, tiko Malele, it's a change of environment, e? Kila? Yes. E veisautaka na ka. Vinaka Malele, dina sara. Kevaka nomu tiko mai na koro, mo mai cakacaka i Suva. Se lako Labasa, se lako Lautoka, se lako Vanua Levu. So the change. Se lako Australia, se lako New Zealand. So the lesson is embrace the change and change what you're doing. Io, vei ira na wekada era sega ni veisautaka rawa the environment, era tiko mai na koro. Na ka bibi na nomu vakatulewa. Right. Dua na turaga qo, vakasamataka, turaga ni Waivaka, na koro Waivaka. E dua tiko na nona tuvatuva, lai tia nona yaqona, cakava nona lori. O koya na vei ke caka nona soqo, sa kila tiko na soqo, io koya matanivanua. Qai 10 na kaloko, ko sa curu vakaitaoga. Sega tale na tatau. Ya nona routine o koya. 10 na kaloko sa lako. So qai lako koya, sa gadre kakase kena vo, era sa kila. O io koya 10 na kaloko sa lako i vale. Era sa kila, e? Era sa kila. See? So once you set your routine, mera kila na tamata, ni ko tiko nomu bisinisi, tiko nomu vuvale, tiko nomu teitei, ena sega ni dua na kaseti iko. Na ka ga era cakava, lakolako ga sa lai vakamuri iko. Sa noma, me kua na gunu kei na kana vakalialia, se me over. E, kila? In moderation, e? But ke over tiko na vuata, se over tiko na tubua, it's okay. Era na qase liu. Io. Era sega ni dau gunu yaqona vakalialia. Alright. Era na gunu yaqona occasionally. Right. So, ni ra tuva na nodra soqo era na qase liu, era tu lako ira me qai yaco e dua na soqo, era qai lako kina. Na veigauna kece ira teitei ga. Teitei ra qarava nodra itavi vakoro, savasava nodra koro, ra bulabula. We are the result of those. O ira na dau itubutubu. O keda na Generation X, e? Io. So, but o ira na baby boomers na gauna ya, ira focus ga na cakacaka. Sega ni focus na kana. Era sega ni focus na noqu rai ya. Era lalai tu ga, e? Era lalai tu ga, era sega ni vakasamataka noqu nana. E marama lailai. O noqu tata tale ga e turaga lailai. Kila, era turaga kaukaua, but era turaga lailai. Na levu ni cakacaka era cakava. Qo dau lako ena koro, mo lai raica tiko dua na marama se turaga mai na koro. Me levu tiko above 120 kilos. O kila o koya sega ni yavala tiko. Koya sega ni cakacaka. So na over drinking and over eating sa tukuna oti na iVolatabu. These are the seasons, na otioti ni gauna. Na levu na kana, na levu na gunu. So na levu na kakana. Ia. So kevaka eda lesu tale na ka era cakava na tukada, ira lewai ira vakavinaka. They set a program. Taura mada ga qo, ke dua na luvena vakarau vakawati, era vakarautaka na kena magiti, vakarautaka na kena iyau, era qai tukutuku vei ira na wekada, sa qai tukuni. E yabaki dua mai qo, na luvequ ulumatua sa veibuku tu kei watina, qo na gauna erau vakawati kina. So ira kece, they all focus on that. Qo, gunu yaqona sa caka veibogi. Dina sara. Na yaqona me qai waraki na soqo ya. Qai waraki na soqo. So era vakamatuataka ira na nodra iteitei. Na macawa qo keirau a veitalanoa tiko kei Teresa, kaya tiko vua. Dua na ka au lai raica tiko mai na koro. So era balavu nodra tiko ena koro. Na vei rua tolu na yabaki era kere tabana yaqona. But they always live there. Sa qai tukuna vua, qo na vuna era kere tabana yaqona, era kere sulisuli ni dalo, na tabana ni tavioka kina. Baleta na gauna era teitei kina, era sega ni wareca me ra vakamatuataka na nodra iteitei. Na ka au raica vei tukaqu vata kei tamaqu. Ia. Rau sega vakadua ni kere matanidalo, tabana ni tavioka, sulisuli ni vudi, sulisuli ni jaina, se tabana ni yaqona. Baleta era vakamatuataka na nodra iteitei. Ia. Keda kila na dauteitei. Ni sa lai matua na nomu dalo, o cavuta na dalo, e levu tu na waka ni dalo. So you use that to replant for the next season, e? After that harvest. Ia. Ia, ira na wekada qo, ko da raica. Na veivakaogaogai and a lot of distraction. Ia. That's a key point. Sa sega ni da focus na noda vuvale kei na noda teitei. Se na ka eda kania meda tiko bulabula. But sa sega ni da tuvana e dua na ka. Da qai tuvatuva yani, ratou sa tuvatuva tiko mai na lotu. Tuvatuva tiko mai koronivuli. Tuvatuva tiko mai na yasana. Tuvatuva tiko mai na tikina. Sa levu na kaci na koro. Me vakaogaogai keda. Au a diva me dua na turaga ena koro me veitalanoa kei na matanitikina, mataniyasana. Me tukuna vei iratou, keitou na neitou koro, in one month keitou na teitei tiko for 3 weeks. Wow, totoka. Dua na vula ga e nomudou ogaoga na kena vo. Io, dua tale na ka qo. Sa dau cakava tiko na veikorokoro. E sega ni dua vaka na e liu na gauna era tukuna tiko na turaga buli, na turaga ni tikina. me lako mai, me mai raica e vakacava o teitei dina tiko sara. See? So that's the other thing. Kila? Baleta na vakayagataki gauna. E qai, au mada ga, au raica tiko mada ga qo ni so era soli vei ira na opportunity ya, ra qai lako yani, so sara ga dua na teitei e caka tu. O via kaya tale ga na vo na vakayagataki gauna, ena vakaraitaki ga na, ena cava, na cava? Ena lailai tale ga na kerekere. Na bula ni kerekere. Kila keda, au raica tale tiko ga na ivolamata, e levu tale tiko ga na, era veitalanoataka tiko na bula ni kerekere. Sega ni ca na kerekere, kevaka tiko na wekamu, o gadreva e dua na ka, e soli tu na veika na lawa vakavanua meda kerekere vua dua na wekamu. Ia kevaka mo sa na kerekere tiko ga, o keda na solia tiko na ka, keda sa na taro. Na cava na vuna e kerekere tiko kina o ka qo? Kere taba ni tavioka, kere taba ni dalo, cava kece ga e kerei. Baleta ni sega na nona ituvatuva. Baleta ni sega na ituvatuva, e sega ni dua tale ga na ka qo, dau rogoca vei noqu ta vata kei tukaqu, na tukuna ratou na vuna e sega kina na nomu itei, baleta ko sega ni dau wereca na nomu iteitei. So ni tei e dua na ka, e yaga me samaki. Baleta na cava? Ni gauna lai matua kina e dua na vu ni yaqona se dua na vu ni dalo, e levu na nomu itei e solia mai. So vei ira teitei era sega ni samaka nodra teitei, that's the problem they face. E sega ni tiko tale na itei me matua vata kei, baleta ni matua dua na dalo, e lako vata kei na ka ya. Se matua dua na vu ni tavioka, balavu na vu ni tavioka. E baleta cavuta ya, ena dua na taba ni tavioka, o na rawata kina e lima se ono tale na taba ni tavioka me nomu itei. E vaka tiko ya. So, baleta au a susu mai na koro, au raica. Vakavinaka, au kila, au lesu tale ena yabaki 5 sa oti, au lai saga tale na tei yaqona. Au cavu yaqona tale, ra sa dabe toka ga ira mai na koro. Lako tale mai vica na turaga ra mai kere taba ni yaqona tale. Ia, so da qai raica e vaka tiko ya. That's the cycle, o ni nodra raica na nodra itubutubu, o ira, ia, na ka au dau taroga tiko mada ga, Doctor Ting. E? Vei ira era mai kerekere era tiko ga ena koro. Ia. Kena ibalebale, e sega tiko na nodra ituvatuva to focus on the family. Kila? Focus vua na nodra teitei. Focus vua na nodra qarava na nodra vuvale. Au vakabauta ya dua na, o Apo, dua noqu kaya e vakabula tiko mai Colovena. Ia. Ia, na sara. Bula, bula vinaka Apo Tawake, vinaka Una Murivatu, e dua na turaga ni Cuba. Se qai biu ga qo na nona tukutuku vei na volamata, au biuta tiko na nona video, e vitu na luvena. E tara ga na nona vale ena nona buno. O koya e lai qoli, dau turaga dau qoli, vakabai ni vuaka, vakabai ni toa, e tea tale ga o koya vaka-nursery. Vakateisi, e rau teisi ni kau vakaveiwatini, e volitaki na itei. Na itei ni dogo, e volitaki na sosape, na kau cava ga vakasamataka rau tea. Au biuta tiko na video vei na noqu page, kerekere ni sarava mada. Lavo, dua mada nomu vakamacala, bai turaga mataqali. Nomu turaga mataqali mai Cuba. Vitu na luvena. E via lako tiko vei na NEC. But he didn't go to NEC. E tara tu dua na vale rairai vinaka ena loma ni koro Cuba. Vakamacalataka. Mata na NEC sara ga qori. That's the NEC. Ia. Keitou keirau veitalanoa tiko kei dua noqu, neitou tata levu, e qase vei au mai na koro na macawa tiko ga qo. O keirau rogo tiko ga qo, Doctor Teki, au qiri tiko vua keirau veitalanoa. Kei talanoataka tiko o koya na ogaoga ni lako na NEC, but na sau ni bula i vavalagi. Io, ni cavuta tiko yani qori, kila tiko mo malili tiko mai China, cola vei na kai. O ira tale levu tale ga na wekada sauma tiko na sau ni bula i vavalagi, na kena sau levu. Io. Veika kece saumi, o mataqali ya, sa tiko na nona itei ni dogo, sa tiko na nona vanua e susu manumanu kina, vitu na luvena. O rogoca na nona ulumatua e fomu 5 tiko, ratou qoli na loma ni macawa, tawa na nodratou fridge, Vakarauwai ratou lai volivolitaki na makete. E no sera, ia sara ga na routine. Routine ya, o na noqu tatau vei koya na mata, o kequ ya, kua ni lako tale vua na NEC. A koya sara ga qori. Qaravi iratou vinaka mada ga na gone me ratou lai rawata na nodratou bula. Kila? Me ratou lai iti. So da qai raica na, io, lesu tale mai na noda idigidigi. Na itubutubu, o vinakata mo lako mai vavalagi, lako Australia, mo sa tamusuka na nomu ituvatuva ya. Ia. Baleta au levu na turaga keitou veitalanoa tiko, baleta na lako mai vavalagi, ia na ka sara ga e raica. E vinaka cake me kua ni lako mai. E dua tale noqu bro, e qase toka na luvedratou tiko mai vavalagi, vata kei na watidrau tiko mai Australia. Na yabaki sa oti sa qai kaya vei au, qase toka ga vei au. Kaya vei au, au sa nanuma tiko meu lako Australia. Au kaya sara vei koya, lai raica mada na nomu teitei, keirau lako sara na nona teitei. Ia na noqu bro qo, na nona yaqona, sa tea rauta o koya e 700 na vu ni yaqona. Ia na nona teitei, na nona retire mai o koya. Io, na nona iteitei o koya, e dua na qarava tu kea, e bini vakadua tu kina na nona iteitei. Na nona busikata, na nona waiwai ni benisini, na ka kecekece. O koya e teitei ga. Na nona were se na nona qavi, e vakayagataka koya na nona ikoti. E dua e vakasalataki koya na veika me vakayacora. Koya na yaqona lainitaka. Laini na yaqona, laini na vuji, laini na jaina, laini na dalo. Io. Niu lako yani, niu raici koya e covi tu ga, vaqo, ei, o cei e wareca tiko nomu teitei? Kaya o koya, au sa oca na saumi tamata me ra lai teitei. Na gauna era lai wareca kina na teitei, era wareca vakaca na iteitei. Sa ra vakatotolotaka ga. Mai vei keitou mai na koro na gauna oqo, na sau ni ra lai were na iteitei, e sau lailai na hourly pay e Suva. Na gauna oqo na hourly pay e Suva, $5 an hour. E sa propose taka tiko na matanitu, au rogoca. Ia mai vei keitou voleka ni tiko na 10 na dola dua na aua. Ke bale dua era lai cakacaka koya na loma ni 2 ga na aua, e soli vei koya 20 na dola. Na nona cakacaka, vinaka caka ga me kua ni lai werewere. So noqu bro qo sa qai vakasalataki koya dua na turaga, kakua raica nomu teitei, tei vakalaini. Ia. Na maliwa ni lomu teitei ya, kua ni wereca, koti. So ko nona job tu ga koya. Ko sa toso ga na teitei. Sa nona physical activity tale ga, e? Io. So qai, so qai tu ga me tuta levu qo. Io. So qai raica, e levu na wekada era tarogi vakasala. Era soli vakasala mai o ira na kena dau era sa cakava oti. Na gauna qai, o qo lako nona teitei ya, vaka ga tu na koro, vaka ga na were koro koya. Ko lako ga mai, dre ga na ikoti tawa, dre, gutuwa. Ka koya na, au dau sauma tiko voleka ni 300 na dola na kedra isau ira na mai werewere. Ia gauna qo na 300 na dola ko tawana ga na nona benisini vata kei na nona ikoti, cauravou na kotikoti. Kotikoti yani, kotikoti mai. Na co koya e wareca koya, ubia tale tu na loga yaqona. Ia, dua na veitalanoa e cakava tiko mai na koro qo, ko tei yaqona koya vaka na irevo. E dua na vuna yaqona e biuta beka tiko e voleka ni 50 na kasa ni yaqona. Ia, qo lai raica na dua na vuna yaqona lai raica na kena vakaitamera. O kila, na kena vakaitamera na vuna yaqona. Ka tiko koya na nona takete me dua na vuna yaqona me yaco mai qo tiko e 3, 4 se 5 na yabaki. Cavuta ga koya dua na vuna yaqona me tiko na 2000 na dola dua na so ni vuna yaqona. Io. Ni o raica tiko na maketi ni yaqona qo mai Viti. Sa sega ni vaka na koro e cici kina kina Lamikava. E ratou cici kina kina na lala levu ra lai cavu yaqona tiko mai. Qo cavu qo na yaqona drokadroka sa sega ni vakasegani. Ia. Lako tiko mai na 6 na dola. E sa lai lako qo sa lai 10 na dola. Qo sa lai tiko na 15 na dola dua na kilo na yaqona drokadroka. Ia. O sa qai kaya vei noqu bro qo, cava na nomu tuvatuva? Ka ko o na sega ni vinakata mo cavuta na noqu yaqona ena loma ni 5, 6 na yabaki mai qo. Ia, yabaki qo na takete koya me tei 1000. So ko sa tei oti 700. Baleta ni levu na nona itei vua na vuna yaqona sa tu ya. Cavuta mai na nona kasa me tei koya yabaki qo 1000. Yabaki tale mai qo dua tale na udolu. Sa sega ni leqataka koya na werewere. Nona werewere sa vakayagataka koya na busikata. Tawa ga na waiwai, coro mara kotikoti. So koya na nona kotikoti me cavuta toka e taura tiko ratou lima, ono, vitu na marama. E taura ga dua na ikoti. Sa qo lako na teitei, au sa sega ni vakabauta na levu ni ka sa tei tu. Sa qai kaya vei koya, vakacava na lako Australia? Au sa sega ni via lako Australia. Australia ga na mosi. Au vaqo, koya ka tiko vei mataqali ya, e? Koya na tuvatuva tiko me lako vei na nek, na nek ga koya na bisinisi sa caka tiko. Ia, vei keirau mada ga qo vaka, vei oti, o na yabaki qo, o lako tiko vakatolu i na mosi. Lako tiko, lako yani, lako mai. Lako yani, lako mai. Na noqu raica na ka e solia na qele. Ia. Qele e dua tani. Au kaya tiko vei Doctor T, sega ni ca na lako mai vavalagi. We develop this vast knowledge that we have, levu na experience, levu na ka eda raica, but i ke, ena sega ni rabailevu na ka iko cakava. So, na raica na lesu tale i Viti, taura mada ga na wekada tiko mai na, ra ni voleka na nomu waqa ni qoli. E? O qoli, vakauta mai Suva, tiko na makete mai Suva. Se o vakauta nomu lavo, tara vinaka dua nomu vale. Ko dua na gauna keitou veitalanoa tiko kei rau na noqu bro ya, au sa kaya tiko vei rau, tara vakavinaka nomu vale ni teitei. Baleta na vale mai ni teitei, koya e yavutaki tiko mai kina na ka e mai rawa ena koro. Koro sa dua na rai duatani me vaya. E veisau tu na noda rai, e? Veisau tu na noda rai. E vale rairai ca tiko mai na iteitei. Vale rairai ca tiko mai na iteitei. Vale rairai vinaka tiko mai na koro. Ko levu tiko kina na dabe, vata kei na moce kei na kana. Io, na gauna oqo sa vakavinakataka rau na nodrau vale mai na iteitei. Sa vinakataka vei rau me rau tiko na iteitei. Baleta kaya vei rau, you spend more time in the farm. Io, na cava rau cakava tiko na mai vana teitei ya? Ko na veitalanoa ko cakava tiko qo salati. Na tiko bulabula. O teitei, o kana, o fiti, o cakava nomu cakacaka, tiko nomu ituvatuva, o rawata na ka. E dua tale ga na ka na vakasama tale ga. Ni ko tiko na teitei, e lailai na nomu lomaocaoca. Ni cauiritaki iko tu na cagi bulabula, na tagi ni manumanu, vata kei na rorogo ni vunikau kei na veika kece vaya, e. Ni da tiko na koro, eda na rogoca ga na kaci, na kerekere, na kakase, kei na veika kece eso. O noqu bro ko au talanoataka tiko na nona lewe ni vale tiko mai, e va tiko na luvena. Ratou le tolu, ratou tiko na British Army. E vanua Teresi. E dua rau qasenivuli Vautini, ratou tiko vata mai Australia. So vei koya ko sega ni leqataka na nona ilavo. Tu ga dua nona four wheel drive mai na koro. Ni o raici koya tu, relax sara tu ga koya. O sa qai kaya, vakacava via lako Australia? Ka ko sa sega ni via lako. Ko sa veitalanoa kei na tuna, sa rauta sara ga na ka tu eke. O vaqo, ko sara ga qori, qori sara ga na mai Australia. Se ratou tu me lako tiko mai Amerika, e? Na ka o sa cakava tiko qori, ko sara ga qori nomu Amerika. Se nomu Australia, se nomu neck, se nomu pumpkin, e? Baleta na gone, vinakata mo cakava na nomu itutu mai Viti. Mai na lako mai vavalagi. Baleta e so tale ga e tarai ira ga na ua ni vakavodo, e? Ni sa ra lako ratou na tavale, ratou na tacimu, ena koro na lako Australia, ra veimurimuri tu. Baleta gona ni sega na tuvatuva ka. E lesu tale mai vei na tuvatuva. Lesu tale mai na veitalanoa qo kei Salote. Ia. Na nona sasaga tiko o koya, e? Taubale me vakaraitaki vei keda, au nuitaka ni na oti na taubale qo, Salote me taubale tiko ga. Sa cava noqu rai. So vei Salote, ni sa vakaoti tiko na nomu taubale qo, taubale tiko ga. Noqu vakasamataka, e? Io. Io, na ka au lesu tale qo na ituvatuva vei ira na wekada ra tiko mai Viti. Dua na ka e kauta mai ya na, ni gauna sa rau lai cakava kina vakavinaka ko nona vale na nona iteitei. Au sa raica sa veisau na nona rai. Io. Qai levu na gauna qo qiri yani ko me keirau veitalanoa, ratou sa tukuna mai na lewe ni vale. O koya e tu mai na iteitei. O koya e tu mai na iteitei. Ia. Ia ni cavu dalo o koya, nona dalo ya. Ko kaya tiko ga, rua, tolu, va na tani. Ia. So na ilavo e rawata tiko mai o koya na nona iteitei, e lailai na nona ilavo ni qasenivuli. Noqu bro qo ya qasenivuli tu i liu. Sa qasenivuli vakacegu, sa mai teitei. Qai vakasamataka, keu a kila, keu a saga ga meu teitei vakavinaka. Vaqo sega, sega ni rawa ni da veisautaka ya. Na noda ituvatuva. So na gauna sa tiko mai kina o koya, sa teitei, rawata nona bula, fiti vinaka, kana vakavinaka. So na ka kecekece ko da kaya tiko, sa tiko taucoko mai na iteitei. Ko qo lako na iteitei, ka nona vale mai na iteitei, sa ka vakavinakataka, biuta kece kina na ka kecekece ko vinakata. Wi-Fi. Na itautale me Wi-Fi tu ga mai ko na iteitei. Ia, sa cabara ko dua, sa cabara ko dua nona Wi-Fi mai na koro, au lako noqu lesu mai qo, kaya vei koya. Raica, cakava dua nomu Wi-Fi na koro, na cava? Mo tiko mai na iteitei, kacing tiko mai na koro, kacing, kacing. Ko qai werewere tu vaqo na nona Starlink, sa coba tu ga vaqo. Ra voli token tiko vei koya mai na koro, $5 dua na token. Qai raica na, sa tiko me rabailevu na nona vakasama kei na nona rogoca na ivakasala. Au sa kaya vei koya, kakua, au sa raica iko tiko, kemudrau sa cabara dua nomudrau Starlink mai gasodrau vaqo, ia. Se bera ni sauma, o na qai lako yani qo, o na qai lai cabara so na booster. Ia. Na veikorokoro, then they can pay the token. But vei koya, o ka cabara na nomu, qo lako qo, ko sa cabara na Starlink. M-PAiSA, M-PAiSA mai, M-PAiSA. Na kacing lako tiko na koro, ira na voli token, e? Ia. Da qai raica na rabailevu na rai vata kei na veisau, e? So na noda cakacaka vata kei na noda ituvatuva ena vakamarautaki keda tiko ni kila qo lako mai vale, au sa sega ni leqataka na dua na ka. Qo so na benisini, na so na keitou katalau, o rau vakaveitina, o rau ga sa oti, o ratou kece luvedratou, ratou sa toso, ratou sa cakacaka, e? Ia. Io, vei ka tale ga na vo na, o Valevu, e? Ni a qasenivuli tu, so na gauna vaka me, ko vaka e regret, e? Me a nanuma o koya me, so a diva mo a teitei tu ga. But na nona qasenivuli, ko sa tara tu kina ko dua nodratou vale simede levu loma ni koro. So, there's time for everything. E lavo? You cannot regret. You can start today. Dina sara. O lesu tale mada ga na nodra vakarorogo tiko na wekada qo, nomu qalo tiko na gym. Talanoataka mada nomu sa qalo tiko qo. Sa 2 na yabaki nomu qalo. 20 na laps. Au vakasamataka tiko na 40 na laps. You are swimming 2 kilometers. Ko ni tukuna noqu ivunivuni. Oi, sorry. O kaya tiko vei vuniwai Tarisi, kila na gone primary school, da lai vulica na health science, e? The best form of exercise is swimming. O koya sa rua vakacaca tiko mai na yabaki qo na qalo tiko mai. Qalo tiko mai. Sega ni misi dua na siga. Vakavo ga kevaka e dua na oga. E, carobe na qalo. Ni lako va na pool, it's 50 meters, e? Ia, o kaya vei koya ni vani. Au qai dretaki koya me keirau lai qalo. Keirau sa qai lako va na pool. Ia, keirau sa qai. O kaya gona, e? Ia, ni o lai, ni o lai. Ia. Ia. Lako, lako. Sega, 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 o kaya na kena vinaka na lako va na pool from physical exercise, e? Ia. Na physical exercise, you ramming your knees, you ramming your joints. Kila qo lesu mai, dua na ka na ka, mosimosi na yagomu, e? Kaka, e? Na gauna o lai tovolea kina pool qo, sa voleka ni oti qo, 8 na vula. Me rau lako vata tiko va na pool. Au raica na kena, E vinaka, e sega ni momosi na sema ni yalewa. Au sa vakatavulici koya tiko me qalo, me keirau qalo e Kadavu. Qo sa vuli qalo tiko qo. Au sa bese sara ga na yalewa. Io, dua na ka au raica vua na Pulu. Keitou tiko kina qo, vunau Teresi. Na levu na turaga ni China. Io. Sa Asian, see? And most of them are in the 70s and 80s. Io, na sa ga tiko ni qalo. Ra qalo tiko. Io, dua na turaga ya, sa oti qo e dua na yabaki. Kauta tiko na luvena, mild stroke o koya. Io. Qai nanoa, kina cala na drau takoso mai na Pulu. Me biuta mai na vana sana, o koya cici lako vana gym e cake, io. Qori sa veisau na nona, au vakasamataka sara na ka tukuna o kai o Mrs Naivalu ya. Yes, Nina. Baleta na qalo. Na qalo. Io, vakamacala mada na ka tukuna. Io. Vakamacalataka tiko noqu kai Nina Naivalu na bibi ni qalo, e. Baleta na qalo e vukea na nomu yatevuso. Me solia tiko na nomu icegu, mo toso tiko ga. Ko sa qai tukuna o koya vei iratou na Fiji Rugby Union, e propose-taka o marama kai Nina Naivalu, ke vakarorogo tiko mai qo Nina Naivalu, da vakavinavinaka vua na marama qo, koya e coach tiko ni timi ni Viti ni qalo. Qai tukuna tiko Nina vei iratou na FRU, kauti iratou mai na timi ni sevens and the 15s me ra mai qalo. They can run on the rara for 80 minutes. Ia, e na icegu ga ya. E sa qai vakamacalataka tiko koya na bibi ni qalo. But na qalo is not only just the physical fitness, but it's also your breathing. E? Cardio. Na cardio. Ni o taubale, se o la cakava, o cakava, o na sega ni cegu ji, se o cegu oca. Bula vinaka noqu isa, Mrs Tivonovono. O Fane. Bula nako, bula nako noqu isa, io. So that's why I was thinking of, you know, going back swimming. A tekivu na noqu qalo, noqu tiko mai Hawaii. Baleta mai Hawaii, keitou tu ga ni tou waitui, e. So after school, I always drive the car, park the car, au dau lako ga, au sa lade yani loma ni wai. Qalo, qalo, qalo tiko vata kei ira na vono, vata kei ira na, cava na, na vai. Noqu qalo tiko, ratou sa qai muri au mai na luvequ, o koya tale ga dabe tiko, dau rerevaka na wai. Au sa qai kaya vei koya, Lavo, bau mai, daru mai qalo. Vakamacala sara vei keitou nomu qalo. Io, sa. Turaga qo, turaga momo qaqa. Io, sa totoka dina na qalo. Dau vakasamataka, na lako na gym, na veigauna kece au lako tu ga na gym, na tereni, na treadmill, na ka kece qo, e. Ni qai oti ya me da qai lako mai vale, dua na ka na momosi na yagoda, e. Au cakava tu mai ya voleka ni dua vakacaca rua na yabaki. Io. Na gauna sa lako mai kina qo me cakava qo na qalo. Sa, au na noqu ivakasala vei keda na sa qase cake tiko, e. 50 up. Io, keirau vakarau lako tiko na koro, sa kaya tiko vei, o na mistake sara ga na qalo, vakacava daru drive mai Suva, mo mai qalo, lesu tale vaqara dua na tobu tiko ga e Senivale i cake. Daru cakava ga dua na tape, daru vakarautaka me 50 na mita. So na gone batabata tiko mai Viti, na gone ka kina na siga, daru gutu ai na tobu ga i Wailevea. Daru sobraka ya, rua, dua, rua. Mo vakasamataka tiko ni o ciciva na lima, na 20 na laps. Kei na 40 na laps, so 50 meters each lap. Vakasamataka ya, sa rawa ni taubaletaka ya 2 na kilomita. Io, qai vinaka kina na qalo, kila da vakasamataka tiko ya na health science na primary school, the best form of exercise is swimming. But ni o qalo tiko kina, nomu cardio, nomu icegu, na ligamu ya vala masela, na qalo, na qaqalo ni yavamu, and you kicking while you swim, e? Da vakasamataka ni da raici na drona ni dra. Io, na drona ni dra. So all those things, da qai vakasamataka, when we go back to those basic element of science, in health science, na primary school, da qai raica tiko ga kina na ka eda vulica mai. So na gauna sa levu wale ga na noda kila ka, da sega ni vakayacora. But when you go back to trial out those little knowledge ni qalo, o qai raica kina, e. Au dua na ka na noqu marautaka. Na bula mada ga ni noda icegu, ni oti mada ga e 20 na laps, na noka e 20 raka me via 20 na laps. Ka vaka daru toso tale, so we went another 20, so we did 40. 40. E, oti au kaya, I'll do another 10. So I ran another 10. So did 50 laps. That's probably like 2 kilometers. Na nomu qai vakasamataka kevaka o qalo se ciciva na 2 na kilomita, taubale se o cici mai na nomu qalo, e. Lesu tale na ka tukuna o mataqali o Mrs Naivalu, e? Na coach ni timi ni Viti. Vakasamataka na nona talanoa o koya ni tukuna e dua na luvena e a cegucegu oca tiko. Nona itini. Nona itini. So he's asthmatic. Io. Da kila mai Viti da lako valenibula, levu na ka da cakava, e. Gone qo sa qai tekivu qalo, rau lako vata kei tinana rau lai qalo. Gone qo sa matataki Viti tiko na luvena qo. Ko sa Fiji Rep. Fiji Rep. Na qalo. Na qalo. Ko na gone cegucegu leka qo. Kila. Genocide. Sega, au kaya ni daru veitalanoa tiko in a level that we 50 plus, e. Yeah. Sa lako tiko na noda yabaki ni bula, sa da raica the thing that, the exercise and training that suits us. That suits us. And the environment that we live in, e. Keirau via 5 ga na miniti ke na draiva ga na gym, biu ga na kaya, keirau lako. Na gym so, sogo tiko na 12. Sogo na keirau lako na 10 na kaloko, katakata vinaka tu na pulu. Sa rai dua na ulubale, e? Ia, isa, baleta qo sa ra levu ra tukuni yalo tiko mai qo. Salote Malani. Vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti vei keda. Ka tiko o Salote Malani, ka koya. Before we were known as the Flying Fijian. Now we are known as Sitting Fijian. Yes, sir. Ka tiko mo ko sa levu na itaba lako tiko mo ko na velo valamata. Eda sa dabe, dabe tiko ga. Na nona message mai o Salote, we have to move. E levu na noda yavala. E lavo, kevaka me ke so na gauna da gunu yaqona da tu cake tu, e rawa. Me biu ga na bese ni yaqona vei na dua na teveli da duri tu. E rawa. Dua mada ga na ka, e rawa, e rawa. E vavalagi qo, e vavalagi qo, biu ga na coffee table. Keitou ni tou vale mai ga so na drau, ni tou daki tu, ba sega ni dua e dabera. O kaya vei ratou, kua ni dua e dabera, tou dabe cake, biu kece dabedabe, caka me dua na coffee table, biu loma na ka ni yaqona. O kaya vei ratou na gunu yaqona valalai ga. Kila, veve dua ga na tanoa, obo, oti, koto mai so na ka qori, wash down vakalailai, kana, moce. Qai 10 na kaloko ni sa dui lako na mani vale. So na gauna dua na turaga tiko mai. E so era lako i vale, vaqara obo tale. E dua tataletaka koya, tataletaka koya na gunu. Na gauna keitou sa vakarau ni rau lako ga, keirau lesu mai qo. Sa caka na kana, caka na kana, caka na ka kece keitou sa gunu dua ga na tanoa yaqona. Ka vakaraitaka keitou sa mada vakalailai. So keitou sega ni caya, that's moderation. Ia, keitou sa koto sa tukuna o koya, i noqu sa o kerekere. Dua tale na ilavo tiko qo mo sauma me kau tale mai dua na tavaya ka balavu vaqo. O vaqo, i noqu sa kerekere tou sa cegu. Ui, marau na mai lako. Tomorrow is another day. So na ka au sa vakavulici ira tiko na gone mai na koro, e. Se o kana, se o gunu ka kece, vakarauta. Kua ni kana vakalevu, kua ni dabe vakalevu, kua ni cakacaka vakalevu, e, kua ni vakalusi yaqona gauna vakalevu, kua ni gunu yaqona vakalevu na bogi, dou kaya vei ira. E sega ni ca na gunu yaqona. Vakalailai ga. So na gauna kua ni gunu yaqona. 'Cause yaqona is good too. It's got medicinal purpose. Yeah, medicinal purpose. Ni o moce vaka o moce na peipei. Moce na peipei, kevaka o cakacaka mai. Ia kevaka o gunugunu yaqona toka, iko sa na moce vaka na peipei. Yadra tu 1, 2, 3, 4 na kaloko, 5 na kaloko, baleta iko sa na ogaoga mai. So ni tiko na nomu itovotovo, na ka kecekece, iko na shift-taka mai into little chunks, e? Kana vakalalai, gunu vakalalai, yadra vakalalai, cakacaka vakalalai. All those things, e? E vakavinakataka na noda bula. In moderation, tu toka mai qo Seraimi. Dina sara. Vinaka vakalevu Seraimi, dina sara, e? Vei kemuni na soli vakasala tiko mai, dua na marama ya tukuna mo ka na tiko tale ga qo e Arizona. Na luvena e tauvi cikuciku ora. Right. Sa bula vinaka qo na qalo. Lako va na qalo. Isa, vinaka vakalevu, vacava Seraimi? Sega, Seraimi tiko mai Igiladi. Awa. Bula vinaka Livina, ni bula, ni bula, Una. Una Murivata. Vinaka Una. Rachel na Ruma, bula vinaka qo. O, sorry, o tinai Lia Koula. Isa, yadra mai Arizona, au vakadinadinataka baleta na qalo. Noqu cauravou o koya e asthmatic. Qai dau tukuna me kauti koya lai qalo. Vei tolu na vula ni tou vakamuria mai, e yaco mai qo, sa oti nona asthma. Ya. Praise the Lord. Yes. Naka tinai Lia Koula. Ya sara. Ya sara. Na ka ga tukuna tiko Miss Never. Ya. Na luvena tale ga asthmatic. Asthmatic. E sa Fiji rep tu. Fiji rep. Qalo. Qalo. Ya. Vei keda na vakarorogo tiko mai qo, au mo ka ga vei keda, da mai tiko qo dua na mataqali vanua vaqo. Sega ni dua tiko mai na koro, ko ka tiko, it's a change of scenery. Change of environment, kila. Iko sa sega ni tiko mai na koro, iko sa tiko i Suva, sa tiko i Lautoka. Kevaka sega na pulu mai Lautoka, o kila ni matanitu sega tiko me caka vinaka na pulu mai Lautoka, dou lako oti. Io, dina, dina. Lako oti, cakava ga rua na kau, qalo oti. E sega ni dua na ulubale. Dina sara, e, vei ratou na wekaqu mai Yasawa, totoka tu na nomudou baravi, Nuku Vulavula. E, ra sauma tu na kai valagi me ra lako yani. Me ra lai raica na nomudou baravi, e. Au vakavinavinaka vakalevu ni rairai vinaka tu na noda baravi. Da qalo vakalevu. Sa vacava? Ia, kila, o, me dromu me se bera ni mataka lailai se dromu na siga, me kua ni katakata na siga. Au vakasamataka tu na matai ni gauna vakoloni, na gauna vakoloni, na mai veiliutaki o Ratu Sukuna. E mai biu kina e dua na lawa, the transition from our traditional setting, me tou reintroduce-taki mai the colonial system, e? Ia, au vakasamataka na, e vakalawataki na ka kece. E laurai na nomu teitei, e? Me dau mai tiko na dua nomu valenikuro. Au dau rogoca vei noqu ta tukaqu ko dau talanoataka ya. Ni sa dau lako mai na ovisa buli ni yasana, se na tikina, se na veikorokoro. Ia, me rawa me tiko nomu vale. Dua na cauravou vakarau vakawati, me tiko nona vale. Tara nona vale, tiko nona vale vo, tiko na ka kecekece ya. Tiko tale ga nona teitei. So every month era lako mai, era saumi ga vakadodonu, focusing me dua na tamata me vakaitavitava na nona bula. Ia na bula lewai. Ia. Sa caka rawa mai ya ni bera ni vakawati. Ia, ni bera ni vakawati. So ni sa mai yaco na veisau in 1970, na gauna me yaco kina na Tuvakate ko Viti, sa veisau na veika. Tukuna tiko mo Ifi, na pool tiko e Lautoka e tiko sa weni Viti. Ke sega dou lako Saru. Tiko i Saru, dou lai qalo i Saru. Ia, sota yani sa weni Ifi, macawa mai qo. Sega, lesu tale ka kaya tiko, e? Na gauna vakaituvatuva, na gauna era tiko, na gauna vakoloni, vakasamataka. Ia. Na 1874. Sa ra bose kina noda turaga. Sa vinakati na noda bula kece, mai na noda bula vakavanua, da vakarorogo vei ira na noda turaga. Me vakaituvatuva na noda bula. Ia. So vaya, we were supervised, kila? We were always in a society where we segregated from development, but eda mai bula, eda sega na bula vakaituvatuva. Sa qai lako mai na gauna era tukuna. Ia. Sa qai mai vakavulici vei keda. Na gauna ga me tadola kina na Tuvakate ko in 1970, collapse kece vakadua na system ya. So we were left unsupervised. Qo qai lako e dua na koro mo lai raica dua na cauravou, tiko nomu vale, alright. Ia. Tiko nomu teitei, alright. Ia. Tiko nomu vale sili, vale lailai, alright. Alright kece. Ia. O ratou vakanataka tale tiko na vale sili tale ni dua tale, e? Ia. So qai raica ke vakawati dua na cauravou, mai tiko vei cei? Tiko vata kei tata, vata kei nana. Bau tale vei nau kei lei. Me sucu kina dua, rua, tolu na gone, toka vata ga. Sa qai lewa ga na tale me dua na veivala me caka e vale, me ratou vaqara dua na nodratou vale. Which is not good. Kila? Kena ibalebale o cauravou se bera ni lai vosaka dua na gone yalewa, me raici koya mada e liu. E? Even in modern day. E, vaka o ira na vakarorogo tiko mai qo, se bera ni lai fix o cauravou, o koya me dabe, love mada e ra, kua mada na fix. E? Kua mada na fix. Dabe mada e ra, raica mada, o yau cakacaka tiko. E vica na dola tiko noqu baqe. Baleta o gone yalewa bau mai qo e mai mama, me mai kana. E warai ni mai dabe tiko vaka na matakau. Ia, me tara na vale. Tiko na teitei, ia, ko era tiko mai na koro. Ia, tiko na veika kece me vana, e? Ia, lesu tale mada vakalailai, Mori. Na ka ya me matanataka tiko. Io. O ta vata kei na. Raica? Ke gunugunu yaqona tiko o nau, o tata, ia, ko tale ga na gunu yaqona. I'm not going there. Au via tukuna mada ga ya. Io, okay. Me matanataka tiko o ta vata kei na. Dou bula mai Igiladi. Baleta qo na ka qo, Tarisi. Dou kana meleni vakalevu. O ka, au raica qo vei noqu tubutubu. E. Ko ni gone se bera vakavuvale kina. Ko tu nona teitei sa tarausi tu nona vale. O cei vakavulici koya? Vakavulici ko tamana, tukaqu. E. Job wrong, I fix. Io. Mo na ni mata ko na, ko vei ira cauravou, e, na fix. E so tale ga na gone yalewa, au via tukuna, au na vosa na vuku i keimami na gone yalewa. So na gauna au dau via kaya sara ga, so na gone yalewa au diva sara ga me ra tu voleka vei au me dua na iroba katakata ena vu ni daligadra. E, na veilewai qori. Orait. Baleta e cava, sa ra rui mataboko, if they love is blind. E, vei kemuni na gone yalewa ni vakarorogo tiko mai, ni tovolea mada mo ni rai. Raica mada na cauravou e mua, mamu qaqa duru tu i matamu. E, raici koya mada, e tawa tiko na nona taga, se kerekere mai, se dino mai na nona lako mai me raici iko mo drau lai dina. Se raica mada, se bera mada ni o vakaio na nona fix mai, taroga mada, o kemuni sa tiko nomuni vale se sega? E, kevaka sega na vale, kua. E sara ga na ka au cakava vei koya dabe tiko qo. Oi. E, au na kaya vakadua vei kemuni, levu ra sega ni kila. Na turaga qo, keirau qai mai veiwatini. Vaka sa kaukaua mai na vakamacala ni Doctor T, sa kana vinaka mai na meleni. Au na wasea na ka qo. Na turaga dabe tiko qo, keirau qai veiwatini, sa tu dua na nona vale levu mai Kinoya. Vakamotoka, vakavale. E job tale tiko na. E? Koya nai, vei kemuni na gone yalewa ni vakarorogo tiko mai, kakua ni raica e dua na tagane mai na utomu mai loma. Mo raica tu ga, "Oh, he's so gorgeous. Oh, he's cute. Oh, he's got muscles." Hello? Sega, nomu cavuta tiko, Doctor T, ya. E, muscle mai vei? Se vakacava, Leni? Vakatau tale ga na yabaki ni gone yalewa, e? Ka vei keda na gone yalewa from, sega, from vei moku sara ga na, sega, na, 16, 17, 18, sa lako tiko mai kina lots of emotions, e? Raica e dua me rere vinaka, balavu, sega ni via kauwaitaka na ka tiko vua. Control that emotion. But I think when you reach the age of 25, 26, 27, sa veisau na rai ni gone yalewa. Ia. Vakataki Tarisi kei na gone sota sa sega ni romaroma tiko na kena marama. Ka sa sega ni raica koya na rai ni tamata, sa raica koya cava tiko na nona taga. Cava e cakava tiko, cava e tiko vua. E, o cei tiko na sega, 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 sega. Sega, da tara na yasana, e? Da qai raica, ka kece lesu tale i vale, ra kaya tiko ga vei keda na itubutubu ya. Kua ni kocota, kua ni qalova ua na moka. E, kua ni qalova ua na moka. Baleta na, ni gauna sa lai oti kina ua, sa qai lai takasa tu va na loga moka. Vinaka mo waraka ga na kena gauna. Io. Gone vuli, vuli, gone cakacaka, gone cakacaka, gone tereni, tereni. Kila? Ni sa matua vinaka na noda bula. So, and then tu da iko. O sega, o ka gone. Cava na gorgeous? Io. Ko na gorgeous gone ya. Gorgeous wale tiko na vale. Gorgeous gone ya, 16, 17, 18, 19. Sa yavavala tu na nomu hormones. O sa raica na irairai tu bai. But waraka vakalailai mo lai cava na 25 vei kemuni na marama. 25, 26, 27, sa veisau na rai. Ko ka qo na marama syndrome qo qai raici au mai. A sega ni raici au ko na ke qo sa raica na cava tiko vei au. Raica na noqu ilavo, raica na ka kece a cakacaka. So na decision e rawarawa. So vei keda na gone yalewa, se vei keda tale ga na cauravou, da waraka me da matua vakalailai. Kua ni qalo ua na moka, waraka. Me lako mai na ua na kena gauna, qo qalo yani. Kevaka o sa qalo gone dui tu kina na mate, o na lai takasa, takasa na moka. So, sa lesu sara ga na dredre. Ora, okay. Na vale Salote, vakarau me keirau vakamoce kei Salote. Tovolea mo drau Zoom na yakavi nikua, au kerekere sara ga vei kemuni Salote. Salote, daru qai Zoom e Lautoka, e? Qo ka tiko mo Tom Qica. E, gorgeous, warai tu na vale. E sara ga vei kemuni na gone yalewa, e? O vosa tiko vei keda na gone yalewa. Sa gone da vosa sara ga vakadodonu, e? Sa na gauna au qai lai rogoca mai sa lou raba mai dua na gone yalewa dua na vale, e? Sa lai lou vacu mai dua na kona, e? O tagane mada ga e tiko vakararavi. E sega, e no house, tiko mada ga o tagane, no house. And I'm trying to tell the girl, are you blind? E, are you blind? O tagane vakamuri tiko qori, kaukaua tiko na nona masela, e warai tiko mada ga na vale. Sega tiko mada ga na ilavo, sega tiko mada ga na koa. E? Vosa sa kaukaua vale, vosa kana vinaka na meleni. O koya, kila na vuna na lou raba kina. Ni sega ni kila na savasava, sega ni kila na sasamaki, sega ni kila na, ko na gauna me vakavulici kina me vakasasaqa, sasamaki, savasava, me kila na cakacaka i vale, o koya sa cici tiko vale ya. Koya ko lai lou raba mai kina vei nona nei. Nona nei tikitiki lai koya, rabarabalaki koya, qai voco lai koya mai watina. Ka koya lesu tale vei tinamu lai tereni mai kina. So na tereni sega ni caka vua. Baleta o mama e sega ni veiterenitaki. So vei au na ka kece, io, na veika kece kece qo e lesu tale vua na vuvale. E lesu tale na veivakavulici ni ta vata kina. Kila, au vakasamataka keitou ni tou tubu cake tu mai sa ka tiko vei keitou ni tou ta. E, ni dua na yalewa e vakabuketaki keitou le lima na tagane. Dua na yalewa e buketa na vale qo, vukavuka, matadua, se ligadua, se varivari. Se yavadua. Se yavadua. Io. O na, ena watimu ya. Baleta na cava, baleta o koya tale ga e vakavuvale, vakatamani, e kauwaitaki na nona vuvale. So vei keitou, keitou kila cake tiko mai, sa tou kila ya. Ni dua e vakabuketaka dua na yalewa me beti kina iko, na yalewa na lai koma. Io, e yaco vei tolu na koya qase vei keitou, ratou le tolu. Io. Bukete kece na watidratou, eratou lai koma. Io. Dua vei ratou ya ko na kuburu koya, dua na ka na levu na rarawa, ni raica toka na marama ya, vaka roka ca toka, e. E, qai sega ni rawa, baleta sa, e, lave i sele mai, ya na lawa, ya na lawa, sa tukuna tiko ta vata kei na mai vale. O noqu nau vata kei noqu lei, qo na ka rau vakatavulitaka vei keitou. So vei au, na ka kece kece qo, e lesu tale ena veika e vakadavori mai vale. Dina sara. Io. Ke sega ni dua na veitalanoa caka mai vale, ena sega ni dua na ka ra kila na gone. Ko ka tiko ga Doctor T ya. Na lai tikotiko mai lewa mai vale tena, tikotiko lai ko tiko mai na nei vata kei watina. But sega ni dua na ka ra kila tu. Sega ni dua na ka e vakavulici kina vale. Ena TikTok vata kei na meke, na dani caka tiko, na TikTok, kena dau. Na ka ni cakacaka ni vale me caka. Se cava lavo. Io. O, vinaka vakalevu Salote, da vakamota vei Salote. Oi, Salote. Sa mai vakabalavutaka na veitalanoa ko dabe tiko qo. Ia, da vakavinavinaka vei Lavo. Vinaka Lavo na nomu kauta mai so na ulutaga vivinaka vaqo, e, vei keda na. Ni moce mada, vinaka. Ko ni dro. Sa ko dro. Mo vakamoce vinaka, o sa voleka tiko qo. Sa lo tukuna mai sa yaco i vei. Ko sa bibi mai Ba, sa lako tiko qo e Lautoka. Vei kemuni mai Lautoka, kerekere, ni veitokoni vei Salote, ni taubale tiko gaunisala, ni kauta mai na mena wai, ni kacivi koya me dabe nomuni ruku ni vunimaqo, se cava ga e cakava tiko Salote gaunisala, ni gole mai, ni mai tietaki Salote ni taubale tiko, Lavo. Vinaka vakalevu sara Salote, io, vakanuinui. E sa mai rautaki nodra dredre so ra dabe tiko qo. Isa. E, vei kemudou mai Igiladi, se rei ma rogo levu tiko mai na domomu, vata kei Kulani. Kulani. O Kulani, isa. Kulani, Kulani Volavola, sa kei Leni. Lomani vei Leni, isa na marama ni Naitasiri, marama ni Naganivatu. Vei Pau, io. Io, naka Pau, Kulani Volavola. Dina sara. Io. Vei ira na noda gone yalewa, au kerekere sara ga vei ira na itubutubu tale ga, me ra raica tale tiko ga na cava ra cakava tiko na luvedra ena TikTok. So na gauna na TikTok sa lako tu qo, au dau vaqo, isa, ke vinaka cake mera TikTok, mera talibi tiko. Se mera, dua na ka ra talia tiko, ra crosswork tiko, se ra dua na ka mera cakava. Ko ni TikTok ni danisi, vata ni via kana mo tagane, o iko mo lako vale ni kuro mo lai vasaqara na kena lakolako. Vuka tale ni vei iko na sogo ni kuro. Au vakasamataka dua na yalayala koya cici mai ka dua na cava na opera ya na Gulong Bulong, se cei? Gulong Gulong. Ia, koya qesa ga na kuro. Qesa na raisi. Qesa na raisi, caka na veivala, sega ni sama kei na vale. Luisa. Kele vunau mo talatala sa vunautaka, isa, keimami sa masu like Luisa nikua. E kua ni cudruvi koya na nona nei. So addiction, se? Yeah. Ia. Na kemuni na marama, kemuni dau multi skill, e? Sega ni rawa ni talibi tiko, kevaka ni kila ni talibi. Se au vakasasaga tiko, mo caka tiko na TikTok, e? Ia. Ia, sa rauta me qesa na kuro. Me cemuri na mai caka. Ia. Ia, o keimami tale ga turaga, Doctor T, na ka keimami raica tiko, e? O iko dau kaya tiko, na marama ya, marama rairai vinaka. Sega ni dei vua na turaga sa lako, vaqo na irairai lekaleka wale ga. Ia, na marama e lako mai ya me kila na cakacaka ni vale. Ena qai balavu na noda ke orai, sa dua sara ga vana i roba, dua na kena ituki, taura na nona isulu, tukuna lesu tale. Lai tereni tale mai kina. Tereni, e? Ia. Kena dua ga na ka patea me kakua ni ra vatatorotaka na vakawati, e? Na yabaki 18, 19, 20, that's too young. Noqu rai, cava nomuni rai vei kemuni na mummies ni vakarorogo tiko mai qo? Vinaka me qai vakawati o gone yalewa me sa 24, 25. Me sa matua, sa kila na budget, sa kila na cakacaka ni vale, sa kila na veiqaravi. Na yabaki 18, cava sa kila tu na yabaki 18? Na ka bibi ga me ra vakavulici. Vakavulici na tinana. That's still too young, e? Au dau vakasamataka tiko. Vinaka me sa matua toka qai vakawati. Ia. Dua tale na veitalanoa ya. Yabaki vica kemuni qai vakawati? 25. Oh, isa. Between 24 and 25. Sa via dromdrom toka na sui. Sa via drom. Au voleka sara ni berata na basi. Au voleka sara ni berata na basi ni Taunovo. Dina sara. Kalougata ni taubale tu mai o Lavo ena ruku ni vu ni maqo. Na loma ni siti levu o Suva. Kau qai raica ga mai na kisuna, au qai vakabula vua. Dua na wekada e vosa mai qo, e Sava. Sa rauti keitou ga na turaga ni Yale, me ratou TikTok tiko mai na marama ni vaka. Amen. Dou sota sara ga yani keri. Sota vinaka. Dina sara, dina sara. Ratou na turaga ni Yale, me ratou TikTok ga na marama ni Namosi vakadua, oti vakadua na bula. E? Dina sara. Vinaka, vinaka Yale. Ia. Sa vakanuinui vinaka vei ira na wekada mai Yale. Ia. Sa ia, o Isau me bera. Vosota sara, voleka ni berata na basi. Kalougata ni taubale tu mai na turaga qo. Ke warai na turaga qo, au se taubale tu ga qo. Na turaga qo tale ga sa vakaqara, sa ra dro kece na yalewa. A se dua na yalewa duri tu. Qari keda ga vaqo, o, qori turaga. O koya tale ga sa voleka ni yabaki 30. Oi. Ia. E, ka tavale, karua Vilo, karua Vilo, rai toka mai qo. Nomu tavale. Baleta ra dau va fix vei koya na tavale, na koya dau vaka e va difficulty tu. Ia. Sa vakaqara, ka vinaka na vakaqara. Ia, qo sa tukuna mai qo Una Murivatu. 26 to 30 years works best. For the nomu yabaki. For the turaga. Ia. Nomu yabaki. O, na yabaki ni bula. Yabaki ni bula. Ia, me yalomatua, maroroi na ilavo, maroroi na tara dua nomu vale. Kevaka mada ga e vale bitu. E? Vei kemudou na takona lavo, kevaka mada ga vale bitu, it's okay. Me dua ga na nomu vale. But me bau ya o nomu bitu, me ruka nomu vale bitu, e marau tu. At least vale bitu. Au marautaka. Au dau tukuna vua. Au a diva tale ga ke a me rua beka se tolu na watida, ke a dua tale na watiqu me farmer. Tu ga mai na koro. Ia qo sa farmer tale ga ko, dua na ka noqu marau. Na lavo. Au sa na warai ni dro. Isa, isa, balavu na veitala. Vinaka, keirau sa na, ia. Vinaka na veisureti, sa au vinakata. Vinaka Salote. Au vakadreti Salote, kevaka e dua na vanua lai vakacegu kina nikua. Vinaka na connection, I think on Zoom ena vinaka. Drau sema, drau veitalanoa vinaka. O kemuni na sema tiko mai qo na veidredrevaki qo, na veitalanoa kei Salote, ni kakua ni dro, ni sema mai. Mo ni tokoni Salote. Ia. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Ni vakacegu ta over na. Ia. Naka. Moce. Bo sara vata kona ti. Vinaka, vinaka vei kemuni na sema tiko mai. Alivina, Naitaleni. Vasiti Mataisau. Ia, vinaka vakalevu. Vinaka Tom Qica na soli mai. Saisa Komuri, Rini Batigau, Una Murivatu, vinaka vakalevu. Io, sa Dilagi Ru, bula vinaka Naitaru. Isa, masta, masta, levu tiko na nona vakamacala. Io. Qo. Vakabula tiko yani vei kemudou mai San Francisco. Sa isa ko muri, io, voleka sara berata na basi ni cava, basi cava noqu basi? Basi ni tabana se basi ni. Voleka sara berata noqu basi. Ia, kalougata tale ga ni taubale tale tu ga mo lavo e gaunisala. Ko tale ga vaqara basi tiko mai. Keirau sa mani sota vata ga i bati ni gaunisala mai Nabukavesi. Keirau sa mani vodo basi kaba ena koro. E vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na veitalanoa nikua. Marautaki ni noda mai veitokoni tiko vei Salote Malani. Gauna qo taubale sara tiko ga koya na gaunisala mai Namaliu kei Ba kei Lautoka. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Salote na nona veivakauqeti tiko vei keda na iTaukei meda tiko bulabula, da moce na kena gauna, da vakacegu, da mamarau tiko, e? Kua na kakase, e? Se kua na veivala. Au kaya tiko na siga keirau live tiko, kua na veikini vata kei na veikadru. Kua, e? Da mamarau tiko, da mamarau tiko. Na levu na kalougata na lako mai na noda bula, e? Veivakalougatataki ira na wekada, na veivakalougatataki ni noda sede, se cava ga o vinakata, ena lako mai vei iko. Be positive and be happy. Sa koya ga ya, vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Levu tiko na dredre na mataka nikua. Ia, lako tiko ga na noda veivakauqeti, e? Me da marautaka tiko na noda bula ena veigauna kece sara me kua ni levu mera mate dole, e? E na vu ni nona taubale tiko o Salote, me da gunu wai vakalevu, qo, gunu wai droka vakalevu. Walu na bilo ena dua na siga. Kana vuata vakalevu, au sa tovolea so na gauna qo, sa kequ kakana sara ga qo, sa kana fruits ga. E? Sa qai lako vata tu na veimataqali tereni cava ga e dua ni au mai. Taubale, se qalo, cava ga me da yavala tu kina. I am not perfect, but we try. E? We try. But au vinakata tale tiko me lesu tale mai na noqu figa makawa. E, ko na figa ni vodo basi ni Taunovo, me lesu tale mai. Au sa vakamoce yani vei kemuni. Vinaka vakalevu da mai veidredrevaki vakamataka se vakayakavi. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na loloma tiko mai kei na sema tiko mai. Moce Mere Caucau, M Laqere, Luisa Totovo, au sa loloma tu yani vei kemuni, ni moce mada.